Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Zedi le 18 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Vaksen e ranforsman bann restriksyon mouvman par lapolis i parmi bann size ki'n domin konferans lapres lasante apremidi. Gouvernman in pibliy lalis bann biznes ki pou ganny lasistans finansyel anba skim FA4JR e sonm larzan ki zot pou gannyen avan ki sa progranm i terminen lafen Mars. Komisyon Reveni i entansifye zefor pour anmas plis larzan taks sa lannen avek en prozeksyon 6.17 bilyon roupi. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Ziska lazournen ozordi, in annan 594 ka aktiv COVID-19 dan pei, ki enkli 62 lo Praslin e 53 La Digue. Parmi i osi annan 35 etranze, enkli senk maren. De lot kote, i annan 322 pasyan dan bann sant izolasyon lo Mahé, Praslin e La Digue, parmi kat i dan init swen entansif kot lopital Lafanmir Perseverance. Ler i ti pe reponn kestyon zournalis dan konferans lapres lasante apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gédéon, in dir i pa posib ki se bann vaksen ki responsab pour sa logmantasyon dan lakantite ka pozitiv COVID-19. Touzour konsernan vaksen, in dir ki lefe ki popilasyon pe ganny akse avek diferan kalite vaksen pour tret COVID-19, sa pa poz okenn danze pour lapopilasyon. Sinopharm i en dead virus. I annan bann lezot vaksen ki servi en viris ki'n afebli. Setadir sa viris pa ankor totalman mor, me pour Sinopharm, i en viris ki'n fini mor, i annan son fragment viris, oubyen viris ki nepli annan lavi ladan. I pa kapab reprodwi son lekor. So, si en viris pa kapab reprodwi son lekor, i pa kapab revin vivan dan ou lekor pour li fer ou malad. Vwala leksplikasyon senp. Alor, sa viris ki ganny enzekte dan ou muscle, i stimulate ou lekor, i azir konman en antizenn, e li stimulate ou lekor pour fer ou prodwi bann antikor. E si ou teste, ou pa pou kapab detekte sa menm viris. Si i annan en viris ki detekte apre, i en lot viris ki ou'n gannyen an deor. Deplis, sa doz viris ki, sa bann dead virus ki detekte, i sitan pti gin, i pa sifi pour li detekte, menm si ou fer tes, pour detekte li konman en positive test. Sputnik, ki en vaksen ki'n ganny reserse, in ganny teste, in pas son, an se moman i pe ganny evalye, i pe ganny servi konman emergency vaccine dan plizyer pei. E i en vaksen ki in aprouve pour emergency use. E i en vaksen ki osi efektiv ki bann lezot ki pe ganny servi. Ou kestyon as to si nou devret adopte enn oubyen de vaksen olye ki diferan kalite vaksen. Me si i annan viris ki sitan sanze, par egzanp, viris flu, toulezan, oubyen menm de fwa par an, ou bezwen donn vaksen, e sa vaksen i sanze. So, i pa en danze pour ou donn diferan vaksen a menm moman. Selman dan son lespas letan ou bezwen donnen avan ou kapab pran en lot vaksen. Par egzanp, si i arive lefitir nou war pour dir, dizon, menm, dizon, Pfizer, vaksen Pfizer, zot war pour dir i pa pli efektiv pour protez kont en kalite varyan, i annan en nouvo lot vaksen ki pou vin devan, ki pou ganny donnen pour protez sa dimoun. Me so far, dan bann resers ki'n fer, parmi tou bann vaksen ki pe donnen, zot pa'n war okenn bann lefe lonterm vaksen. Vaksen, si i pou donn okenn lefe advers, i sa premye de trwa zour, maksimonm enn de semenn. E sa pa zis mwan ki pe dir sa. Fauci i dir menm zafer, pli gran iminolozis an Amerik, bann lezot syantis i dir menm zafer, i baze lo resers. So, si ou donn ase lespas ant bann vaksen, menm si pour menm kalite viris, ou pa sipoze ganny okenn problenm avek. I enposib ki apre en an, apre de zan, ou ganny en lefe advers. Well, i pa'n deza arive ki in ganny rekorde par lasyans, pa konnen akoz i devret arive prezan. Komisyoner Lasante Piblik in osi konfirmen ki dezyenm doz vaksen Covishield pou aprezan donnen apre 2 mwan. Ranforsman bann restriksyon lo mouvman par lapolis i en lot size ki'n diskite, vi ki bokou dimoun pe pa satisfe avek lafason ki sa pe ganny fer e i osi annan size lanterman. Serten manm piblik pe dir ki legliz ti kapab pran plis ki 15 dimoun, konpare avek bis Tata par egzanp, ki pran plis ki 40 ou menm en senkantenn dimoun alafwa. Ou'n fer komanter regarding prezans lapolis avek Armed Forces lo semen. Mon swete sa bann lenstitisyon zot tande. E sa mesaz pe pase, mon krwar i neseser. Toultan ki ou annan okenn regilasyon oubyen lalwa an plas, i bezwen annan enforcement. E mon krwar si piblik pe lans sa lapel, se akoz zot krwar pour dir i devret annan plis sa enforcement, sa prezans lafors dan kominote lo semen. E mon konpran lapolis i annan son bann prop limitasyon. Mon pa la pour ziz zot, zot a vwar zot menm ki mannyer zot kapab pran sa ki dimoun pe remarke e donn plis sipor e fer sa plis patrol pour enforce sa bann restriksyon lo mouvman. Sirtou, pa zis lo semen, dan bann kominote kot dimoun ki pe enterakte. I annan dimoun ankor pe zwenn pour zwe domino anba pye dibwa, oubyen pour bwar ansanm, sort diferan landrwa. Pa sipoze ale lo lans pour al fer okenn aktivite. Apard zis al dan lanmer, en dimoun pe al naze, oubyen pe al jog. Me lapolis i la pour fer son louvraz. Pour bann fineray, i en size tre sansib. E sak fwa nou koz la, mon konnen i annan kantite lemosyon ki sorti. E nou osi nou sagren ki nou pa kapab, bann fanmir ti a kontan fer li diferaman. Me selman leksperyans ki nou pe war otour lemonn, se dan bann fineray, se landrwa kot transmisyon i vin ase aktiv. Kot dimoun i emosyonnen, i difisil pour pa touse, pour napa sa enteraksyon fizik ki ou napa dan en transpor piblik. So, i annan en group, en komite ki travay lo bann faith-based community ki enkli bann lafwa prensipal, SIFCO, avek en tim lasante osi, ki travay lo bann gidans. E sa propozisyon ganny mete devan zot pour rekonsiderasyon. Me selman nou bezwen petet esper ankor en pe letan avan sa kapab ganny, menm avek sa 25 dimoun, i annan, avek sa restriksyon lo kantite dimoun, sa 15 dimoun, i still difisil pour enforce. So, si ou pou al ogmant lakantite, i vin pli difisil ankor pour enforce. Me toutfwa, nou reste konsyan ki fanmir i soufer, nou bezwen senpatiz avek bann fanmir ki'n perdi zot pros pandan letan. En group dimoun al donn senpati fanmir, en group zot in ganny enfekte. Sif Minister Lasante i montre ki ziska yer, 19 512 dimoun in fini pran zot dezyenm doz vaksen Sinopharm. Sa i vedir ki dan sa 28 965 dimoun ki'n pran premye doz, i reste 9 453 ki pa ankor vin pran zot dezyenm doz. Pour vaksen Covishield, prensipalman pour dimoun 60 an an montan, ziska yer, 12 874 dimoun in pran zot premye doz. Pour premye doz, toulede vaksen, 41 839 dimoun in fini pran, ki reprezant 60 poursan sa target 70 000 dimoun ki minister in mete. E vi ki pa tro lontan depi ki premye doz Covishield in konmans donnen, alor sa 19 512 dimoun i reprezant 28 poursan sa target 70 000. E lo pwennvi popilasyon, lakantite ki'n fini pran premye doz toulede vaksen i 400, e se pour sa dezyenm doz Covishield i 20 poursan. 69 nouvo ka COVID-19 in rikorde ozordi, sa i 63 Seselwa e sis etranze. Lesantiyon pour sa bann ka ti pran le 15, 16 e 17 Fevriye. Sa 69 nouvo ka i fer ki aprezan i annan 551 ka aktiv. E total sa maladi ki'n rikorde ziska prezan dan pei i en total 2280. Antretan, 112 dimoun in byen e zot in ganny desarze. Konsil onorer Sesel Hong Kong, Diana Ning Ning Chen, in fer en don 900 000 roupi dan fon COVID-19. Lannen pase, Madanm Chen ti osi donn 10,000 mask N95 e 100,000 mask sirizikal ki ti ariv en valer 50,000 dolar. Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in felisit Madanm Chen pour son led e solidarite ki i kontinyen donn Sesel pandan sa peryod pandemi. E Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, in resevwar en don 50,000 roupi avek Labank Al Habib avek son direkter Azhar Zaidi. Minis Hassan i dir ki enportan ki pei i lev fon dan sa moman kritik akoz lalit kont pandemi COVID-19 i koute. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in pibliy lalis bann biznes ki pou ganny lasistans finansyel anba skim FA4JR. Mars i pou dernyen mwan anba ki gouvernman pou donn lasistans anba sa progranm. Progranm lasistans finansyel pour bann biznes ki'n ganny afekte akoz pandemi COVID-19, me koni konman FA4JR, ti vin an fors lannen pase. Me la gouvernman in anonse ki pe al aret sa lasistans le 1 Avril. E in pibliy lalis bann biznes ki pou ganny lasistans ziska lafen Mars. Sa i bann biznes ki'n ganny afekte direkteman avek lenpak pandemi COVID-19 lo marse tourizm. Bann biznes lo sa lalis i bann dan lospitalite, tel ki bann letablisman self-catering, guest house, lotel ek restoran. Apre i annan bann biznes laliny aeryen, lwe loto, lwe bisiklet, yot, bato, bann lazans touris, setadir bann DMCs, gid touris ek lazans vwayaz. Lot kategori biznes i bann dan spor lo delo, sant plonze, mizisyen, artis, i osi annan operater bann pti bis, bato pasaze ki fer larout ant bann zil, taksi, bann ki fer biznes dan bann transpor, artizan ek laboutik souvenir. Bann biznes ki pa tonm dan sa lalis pa pe ganny lasistans, e Minister responsab pour Finans i dir i pa pe aksepte okenn nouvo laplikasyon pour Fevriye ek Mars. Nou'n pas lo sak sa bann 10 biznes endividi pour fer sir lekel ki kapab sorti e lekel ki annan sa pli gran lenpak akoz napa sa kantite touris ki pe vini dan Sesel. Definitivman, kekfwa nou vwar ki tou biznes in ganny afekte, me selman biznes i bezwen ganny konpran pour zot konmans restriktir zot biznes dapre sirkonstans lekonomi nou lo la. Nou'n osi diskite avek sekter prive, nou ti konmans diskisyon lannen pase avek SCCI, avek bann lezot sekter ki nou ti konmanse through SCCI. Nou ti al lo Praslin avek La Digue osi, e tousala nou'n pas lo enn par enn bann lalis biznes e nou'n vwar osi ki kalite demann ki annan lo marse lanplwa, ki bann biznes, si nou pa donn zot, e zot kapab al bann lezot aveni dapre marse lanplwa ki egziste ozordi. E i annan de kategori biznes ki pe ganny lasistans, bann ki tonm anba sa ki apel Form 1 Affirmative List, ki ganny lasistans avek saler travayer. Pour Fevriye ek Mars, zot pou ganny 50% sa sonm ki zot ti pe gannyen avan. E lo Form 2 Affirmative List, ki lasistans pour bann ki anploy zot lekor, zot pe ganny 5,804 roupi pour Fevriye ek Mars. Nou rapel ki Mars i dernyen mwan ki gouvernman i fer peyman anba skim FA4JR. Apre sa, sa skim pou nepli egziste. Sa progranm ti pe kout gouvernman 125 milyon roupi par mwan, e depi ler in konmanse ziska lafen Avril, i pou ariv anviron 1.5 bilyon roupi. 1,068 biznes ki ti pe anploy 8,600 travayer e en pe plis ki 2,800 dimoun ki annan zot prop biznes ti pe benefisye anba sa progranm. Nou ekspekte kekfwa sa bann biznes osi kapab servi bann lezot striktir ki egziste pour zot kapab kekfwa pran en pti loan pandan sa 3 mwan, bann lezot striktir ki gouvernman pe met plas, si zot anvi kit sa bann travayer. Me however, si zot anvi fer redundancy, sanmenm sa nou pe travay konzwentman avek Minister Lanplwa. Si zot anvi fer redundancy, i annan bann lezot avenue ki Minister Lanplwa pe met bann lezot striktir ki at least pour zot pous sa bann travayer pour vwar bann lezot vacancy ki nou konnen i egziste, bann lotel ki pe open, pour sa bann travayer e vwar osi bann lezot lakantite GOP ki egziste. I annan, parey Minis in anonse, ki kantite GOP ki pe expire, e sa, tousala i bann loportinite ki pe ouver pour Seselwa. Si arive ki kekfwa sa bann biznes pou fer redundancy, ki letan scheme FA4JR i phase out konmansman Avril. Gouvernman pou osi alafen sa scheme fer en odit pour vwar si larzan in ganny byen depanse e in napa labi. Si i annan en drayver taksi ki annan en lakaz i pe lwe, i pa sipoze kalifye pour li ganny FA4JR akoz i annan bann income adisyonnel ki pe gannyen. Me selman i kapab arive zot pa'n fer nou konnen letan zot in anvoy sa zot aplikasyon. I kapab arive na letan i annan piblikasyon lo sa lalis, en dimoun i telefonn nou, ouswa anvoy sa lenformasyon, nou investigate, nou pou bezwen fer sa dimoun refund. Si pa refund, nou bezwen fer tranzaksyon ki bezwen al ankour. Sa odit pou fer par Oditer Zeneral e Komisyon Reveni. Minis pour Finans i dir ki lefet ki pour lemoman det pei pa soutenab, sa i fer ki pei pa pe ganny en progranm reform ekonomik avek Fon Moneter Enternasyonal, IMF, la aktyelman. Minis Naadir Hassan i dir toudmenm ki gouvernman pe travay avek IMF e lezot lorganizasyon e lenstitisyon enternasyonal e osi bann pei ki Sesel i annan lyen bilateral avek pour ed pei kapab ariv lo en nivo ki IMF i vwar i akseptab. Minis in dir sa letan i ti pe reponn kestyon lo size progranm avek IMF ki ti swiv lanons ki ti fer dan diskour bidze Mardi. Pour ou ganny reform ek IMF, ou bezwen ariv lo en plan ki ou det i vin soutenab. San sa ou pa pou ganny en progranm. E ki ti kler, se ki lo kot nou ete la, nou det i pa soutenab. OK? Pa soutenab, savedir ou pa kapab ganny en progranm e ler ou det osi pa soutenab, ou pou al dan plis difikilte ekonomik ler ou bouz devan. Nou'n asize ek IMF, be ki mannyer nou fer nou det vin soutenab? E sa i en diskisyon ki pou esey rod solisyon pour sa problenm. I pa en solisyon fasil, akoz si ou konpar li avek kriz 2008. Kriz 2008, touris ti ankor pe antre. Forex ti ankor pe antre. Kriz 2008 ti en issue of en lenbalans dan lekonomi. Me sa kriz i totalman diferan. I en kriz kot reveni pa pe antre, touris pa pe antre. So son solisyon i en kantite pli konplike. Ki nou kapab ekspekte konman popilasyon nou? En progranm i pe align bann polisi ki ou pou pran pour ou lekonomi stab e pour ou det vin soutenab. OK? So, i pa telman diferan avek bann polisi ki gouvernman in konmans fer. So, si ou pou war dan bidze, gouvernman in konmans pran bann mezir pour redwir diplikasyon. Tir sa gro sistenm gouvernman ki nou annan, ki annan entities drwat, gos partou, fer li vin senp. OK? I pe dir ou redwir kou, fer sir napa gaspiyaz, napa koripsyon, fer sir ou sistenm welfare i targeted. Akoz nou'n deza diskite ek IMF. Nou konnen ki bann keksoz ki nou bezwen fer. E i bann mezir ki ase tough. Me i tough akoz i pe anmenn ou dibyen demen. So, ou bezwen take the pain ozordi pour ou kapab reap sa benefit tomorrow. Akoz si nou kontinyen parey nou ete la, things will become much, much worse in the coming few months and years. E i pou pli difisil pour nou sorti ladan. E dan progranm News Extra taler, apre meteo, nou pou annan sa interview an antye ki nou ti fer avek Minis Hassan kot apard progranm avek IMF, i osi koz lo plizyer pwen tel ki Air Seychelles, diversifikasyon lekonomi, polisi taks, e osi lafason ki Sesel pe mazin restriktir son bann det. Komisyon Reveni, SRC, dir i pe entansifye son zefor pour fer sir ki i kolekte lamazorite taks sa lannen avek en prozeksyon 6.17 bilyon roupi. Komisyoner Zeneral SRC in dir ki menm si keksoz i en pe difisil pour sa de premye mwan, avek travay entern ki pe ganny fer, posibilite i la pour zot zwenn sa target. In dir ki sekter ki zot pou konsantre plis lo la i retail ek wholesale. Zefor SRC pour fer sir ki kolekte lamazorite taks i vin apre lapel ki Minis Finans in fer pandan son diskour lo Bidze 2021 e osi apre sa ki Prezidan in fer sorti pandan son diskour Leta Lanasyon, kot in annan bokou lanfaz ki'n ganny mete lo lenportans pour tou dimoun fer zot kontribisyon taks. Komisyoner Zeneral SRC, Véronique Herminie, in dir ki in annan travay ki'n ganny fer lannen pase an lyen avek bann retailers, sa i bann marsan ki vann an detay, ki pa pe pey taks valer azoute, e lezot dimoun ouswa biznes an zeneral ki pa pe pey taks. Nou'n fer bann levanter, si ou le, pour regarde kantite taxpayers ki pa pe lodge zot return, ki bann kalite taxpayers ki pa pe anrezistre, e ki bann sekter petet ki nou, nou merit focus lo la pandan sa lannen e Bidze 2021, 2022, pour fer sir ki gouvernman i ranmas lamazorite taks. Kot i konsern bann figures, si ou le, ki petet i en pti pe, nou en pe konsernen avek, nou annan nou, alafen Desanm, 18,367 taxpayer ki anrezistre avek SRC. Ladan, i sagrinan pour dir, nou annan 4,861 taxpayer ki dwa an total 29,502 business tax return. E ler ou fer en pti kalkil, an average, i vedir ki zot tou zot dwa nou omwen sis return. Savedir pour 6 lannen, zot pa'n lodge zot return. Madanm Herminie in dir ki sak biznes i bezwen deklar son return, e letan zot pa fer sa, se la ki SRC i fors en default assessment, sa i evalyasyon ki seksyon odit i fer. Direkter sa seksyon, Christina Telemaque, i dir ki depi 2013 ziska 2020, in annan antou 1871 ka ki son seksyon in travay lo la, e rezilta sa bann odit in ariv 1.8 bilyon roupi. Tou kou nou pe war i annan lazisteman, savedir i annan bokou ka ki bann dimoun la, zot deklarasyon i pa byen. I annan bokou ka ou war ki somehow zot in rod fason pour kasyet zot bann larzan. E nou, nou annan provizyon anba lalwa, i annan diferan mwayen, diferan metod ki ler nou pe fer sa odit, ler nou fer bann, nou servi bann direct testing, indirect testing osi, pour nou kapab konnen si vreman zot deklarasyon ki zot in fer i konmsi i an konformite avek lalwa, zot pa pe kasyet zot larzan. E nou war osi i annan bokou bann depans ki zot mete dan zot return ki vreman pa relate avek biznes. I fasilman parey si ou dir en dimoun pe fer en pti louvraz kot li, i kapab kekfwa son bann bill, bann utility bill, i enkli pour tou, konmsi enkli sa bout prive tou kot li. I annan bokou bann ka koumsa ki ler nou fer bann odit, e lamazorite parey mon'n dir, nou end up akoz bokou lazistaz. E sanmenm sa ki ou war alafen di zour la, ki SRC i end up son reveni i ogmante, as a result osi nou annan bokou bann det ki bann dimoun pa ankor vin kapab settle. SRC i kolekte lenformasyon dapre sa ki sa biznes i deklare, lenformasyon entern, e osi atraver lezot sours parey Lotorite Licensing, Imigrasyon, Fon Pansyon e menm medya ek manm piblik. Se Unit Lentelizans ki kolekte e klasifye sa bann lenformasyon e i refer bann ka risk eleve avek seksyon odit. Souvandfwa, par egzanp, i annan serten konsern lo akoz nou regard serten taxpayer oubyen nou pa regard lot taxpayer. I toultan relevans osi avek lenformasyon ki nou pe gannyen. Avan ki nou regarde si nou pou vreman proceed avek, nou bezwen regarde si sa lenformasyon i annan relevans avek tax li menm li, e si levidans ki nou pe kolekte i sifizan pour nou kapab reakte lo sa lenformasyon. Prezan, si sa risk li menm li, nou vwar ki sa lenformasyon petet i pa en lenformasyon ki'n byen enformen, nou annan sa opsyon pour nou swa tret sa risk en pe pli tar, oubyen nou kapab menm terminate sa risk. An se moman, i annan 38 travayer dan seksyon odit. Lannen pase, sa seksyon in travay lo 183 ka, e pour sa lannen, plis lanfaz pe ganny mete lo ki mannyer pour amelyore, ki enkli en bon pe evalyasyon odit. Tou kou taxpayer la, zot pou end up avek en pli gro det ki kekfwa si zot volonterman zot ti'n vin, zot ti'n lodge zot return, akoz ler ou return i an retar, premyerman ou pou ganny bann late lodgement penalty, apre i annan osi bann late payment penalty. Apre i annan diferan penalty, zot ganny penalize as a result of zot pa'n comply avek lalwa. Prozeksyon koleksyon taks pour sa lannen i 6.17 bilyon roupi. Madanm Herminie i dir ki menm si keksoz i en pe difisil pour sa de premye mwan, avek travay entern ki pe ganny fer, posibilite i la pour zwenn sa target. Apard sekter retail ek wholesale, SRC pou osi konsantre lo sekter konstriksyon, serten lenstitisyon finansyel parey biro desanz e osi bann biznes enformel. Ler nou'n fer bann meeting konsiltatif dan distrik pour bann reform, in annan en kantite konsern kot i konsern sekter enformel. Tou dimoun pe pey zot license, zot pe pey zot rent, zot pey zot taks, me selman nou annan en group ki pe kontinyelman fer bann lavant, or fer vini bann marsandiz pour zot kapab vann e petet dan en fason pa pe pey zot taks. So, for the past 4 semenn ki nou ti pe fer sa legzersis entansif, nou'n kapab dekouver 355 nouvo dimoun ki pe fer sa bann aktivite, so prosedir pour fer registration avek SRC in konmanse. Madanm Herminie i dir ki pour sa lannen zot osi pe konsantre lo prosekisyon pour bann dimoun ki pa pe pey taks. I dir ki an se moman i annan 22 ka kot dimoun pa pe pey taks e pour sa lannen i sipoze annan 36 nouvo ka. I dir ki SRC pe travay avek Biro Attorney Zeneral pour kapab osi prosekit tou dimoun ki pa pe deklar zot bann lenformasyon. Gouvernman i devret revwar diferan stratezi pour ranmas taks, e sa i devret fer dan en fason ki rezonnab e zis, ki a benefisye gouvernman, biznes e tou dimoun an zeneral. Sa i deklarasyon konsiltan biznes Peter Roselli, letan ki i ti pe donn son reaksyon lo size taks dan diskour bidze ki minis responsab pour finans ti fer Mardi. Me an zeneral, Msye Roselli in dekrir bidze pour sa lannen konman ankourazan. The cost of the budget, son groser, pour mwan, i rezonnab akoz i annan bann diferan lefe, enn, devalyasyon nou roupi ki zwe en rol, ou bezwen plis roupi pour fer okenn depans. E an gro, pour mwan, as long ki nou annan en bidze, zanmen deza annan en bon bidze, me nou annan en bidze ki nou annan deroulman, mon apel sa konman en biznesmenn, lekonomi pe deroule, as long ki lekonomi i deroule, keksoz pou mars ase byen. Ou reaksyon lo CSR tax ki in ganny aboli, lekel ki ou krwar pou benefisye e lekel ki pou perdi? Well, dan en sans, cash flow wise, en biznes pa pe war li neseser pou al tir, i pa en gro figure li. I 0.5, en? Lanmwatye 1% pou tir. Bezwen dir ou, ladan, lanmwatye sa, lanmwatye la, ou pey tax, lanmwatye ou donn en charity. Mon krwar nou ti kapab pa elimin CSR, non. Pour mwan, CSR ti fodre annan en, like, en fondasyon kot en biznes i donn en serten sonm larzan, pa en poursantaz lo son reveni, me nou kapab fer bann klasman, bann benchmark, kot sepa i donn 1000 roupi tou le mwan, baze lo groser, dan sa fondasyon, e dan sa fondasyon, annan bann zofisye Minister Finans, which is because money is there, bann lasosyasyon biznes Sesel, akoz it's our money, ok? En keksoz ki gouvernman ti byen fer ek CSR, se ti les nou decide where to give the money. So, annou aranz li dan sa laform ki la kot TSB i antre, i annan dimoun ki kapab en biznes dir, mon pou adopte en lekol spesyal. Akoz nou mank lekol, plis lo la nou. En lekol spesyal, kot nou anmenn bann special services on board. Gouvernman pe anons taks lo turnover bann biznes. Savedir takse zot lo sa ki zot in fer avan, tir depans, etsetera. me la i pe al takse zot zis lo profi. Ki ou reaksyon? Toultan believe now ki en zour Sesel fodre nou mazinen, nou steer away from gouvernman i ganny son finansman through taxation. Kekfwa i annan dimoun pou dir mwan, be Peter, kot nou, ki nou pou fer si nou pa takse? So nou bezwen en ler asize get nou, reget nou tax base, labaz, ki nou takse Sesel. Annou fer en bon resers en kou lo tax. Akoz dimoun pa le pey tax? Nou pa kapab zis assume ki dimoun pa pey tax, nou atak business community an gro, zeneraliz zot, san gete, i annan ki pey son tax. Mwan, mon annan en kantite kliyan, i pey tax. Kan Zanvye i sonnen, i dir mwan fer son return tax. Bann laboutik hardware, zot napa en point of sale. La kot nou pe annan leakage, nou pe perdi reveni. Ou konpran? So nou bezwen asize, get nou tax base akoz the day, fer bon resers, nou annan en kantite researchers Sesel nou. Very good researchers. Fer zot fer bann resers pour konnen kwa ki fer Seselwa dodge tax e ki labaz nou pou servi pour nou takse tou keksoz Sesel. Ou konpran? Nou takse park, apre nou pou takse mwan akoz mon annan en bef, me dernyen bout takse ki nou takse se sa dile ler mon vann. OK, pou annan VAT lo la. Me VAT ler in vini li, son non i dir ou, en consumption tax. So sak fwa nou konsonmen, sak fwa en dimoun i konsonmen, i pe pey en tax lo la. Li sa business importer, i claim son tax back li. OK, i claim sa tax back avek SRC, son tax i vin zero, e ankor the logic is sa biznes pa peye VAT li. Se konsomater ki pey VAT. Nou kot nou claim nou tax back, se either the sewage or lo konblaz dan salte. Bann boutikye, par egzanp, bann ki pe fer byen, apre i deside ouver en lot laboutik lo en lot non, e li i pe esey evit pey tax. Ki ou komanter? Pour mwan, that is business, that is entrepreneurship. You grow. So grow, grow, grow. After a while, ou konmans expand, e i ariv sa bout ki nou apel vertical integration. E businessman i bezwen realize, dan lemonn, ler ou fer sitan byen, ou ganny targete. So nou, nou bezwen asize analize kwa ki Leta pe perdi ler pe fer sa. Eski nou krwar nou sistenm ki nou'n mete, ki nou'n believe ladan i byen, i byen? So sa bann kestyon ki nou bezwen demande, akoz parfwa sirkonstans ki nou kree e i annan sa bout ki apel tax planning. Akoz income tax pa takse mwan ler mon tir mon bann depans fix, loan, et cetera, kontribisyon pansyon, fer li mandatwar, volonter, i takse mwan lo mon net olye gross, parey i pe fer avek bann biznes? Well, in en deba ler ti entrodwir presumptive tax, mwan osi mon ti parey ou pe get li koumsa. Ti en fason kot, mon pou dir ou, gouvernman ti'n war li i difisil, nou ti'n build up en culture parey taler mon'n dir ou, kot dimoun pa gard record, OK, nou napa sa kantite accountant Sesel, i annan dimoun ki santi i le fer son zafer li menm. So, i en pwen ki nou bezwen en national debate lo la sa. Lasanble Nasyonal i zwenn demen pour reponn diskour Bidze 2021. Se dirizan lopozisyon ki pou premye pour donn son reaksyon e i pou swiv par dirizan zafer gouvernman e lezot manm. Sesyon kot bann manm pe donn zot reaksyon pou kontinyen Lendi e Mardi e i pou an direk lo SBC 2 e Radio Sesel. Minister Ledikasyon i dir ki depi ozordi bann lekol segonder in konmans donn etidyan S5 lannen pase rezilta zot laplikasyon pour en plas dan bann sant profesyonnel ek lekol letid avanse SALS. Dan en kominike, minister in dir ki lekip zesyon lekol in ganny enformen pour zot swazir zot prop stratezi donn rezilta dan en fason byen organize pour evit rasanbleman kot lekol. Komansman demen alor, depi 9 er bomaten ziska 2 er apremidi, bann etidyan oubyen paran pou osi kapab vin kolekte zot form appeal pour sant profesyonnel ek lekol letid avanse kot zot lekol segonder respektif. Bann lezot aplikan ki pa tonm dan kategori segonder 2020, lenformasyon neseser pou ganny kominike avek zot semenn prosenn. Pour okenn klarifikasyon, zot kapab kontakte Manmzel Marina Jacques lo nimero telefonn 2 72 39 02. Parti United Seychelles i dir ki i deplor fortman desizyon Prezidan Wavel Ramkalawan pour li fer vizit ofisyel Emira Arab Ini, pandan letan, pardon, ki US i dir pei pe fer fas dan faz COVID-19 pli sever ki in deza konnen. Dan en kominike, US i dir ki dan en moman dirzans, Prezidan Larepiblik i devret dan pei lo fron e pe diriz sa ki in apel sa lager kont COVID. E de plis, US i azoute, Prezidan pe al dan enn bann pei ki annan plis ka COVID e ki menm si en dimoun in pran vaksen kont COVID, sa i pa serten ki i donn ou proteksyon total kont sa viris e bann varyan. E US i osi azoute ki Prezidan pa'n donn detay kwa ki i pe al fer Lemira Arab Ini. Mersi pour swiv sa bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.